Vahelduseks Dünovideole näitame ka vahepeal, mis siis garaasis toimub, et ei ole siin, et mehed ei tee midagi. Tegelikult käib siin iga päev tohutu tuunimine, ehitamine, katsetamine, testimine. Nii et mu selja taga ongi üks huvitav projekt, mis meil siis läheb vähe pikemaks tööks, aga natuke saab tast juba rääkida. Tartus toodi meile üks E46, mis on siis, mis ta siis on? Mis mootor siin oli, Lauri? M50. M50. Ei tea, jah, mis täna. No, võtame, võtame kiled ära, rida 6 ja turbotatud. Ja nii palju kui siit näete, siis nii palju on siin tehtud. Aga kere ei ole täiesti selline tavaline, traditsiooniline. Ma vaatan, siin on M-stiilis poritiivad laiem. Ma saan aru, suured pidurid, neli vedu. Ja meie ülesanne on siis see auto ära lõpetada ja panna siia ajud, panna see auto käima, teha siis neli vedu sedas, et seda saab sisse ja välja lülitada. Ühesõnaga selline pikem protsess, aga samas jälle väga eriline lahe ja siia tulevad traction kontrollid ja kõik sellised moodsa auto, ütleme siis elektroonika. Ja kui see valmis saab, siis me näitame ka teile, muidugi ma näitame ka seda, kuidas see protsess või selle ehitusprotsess välja näeb. Ma olen vaatan ka, mis poisid siin teevad. Ma saan aru, et siin on meil üks Jaris jälle, siin meil on Porsche, mida ma juba näitasin, millel turbot pole tulnud, aga siin kutid, ma saan aru, ehitavad siin ühte, elustavad ühte vana Nissan 200 SX-i. Mis teete? Lekkeid otsima, et tühikäik on kõrge praegult. Siin on tühikäik kõrge ja siin on kütusseegu rikas ja siin on kasutatud originaal aju, aga samas on seda rauda siin, ütleme niimoodi, et ja, ei taha halvasti öelda, aga vahest saab tuunida nagu asju võimsamaks, ilusamaks, kiiremaks ja vahest saab ka teha vastupidise efekti. Ja siin kohal ma tahan rääkida, et kui te ehitate selliseid sisselaskeid ja torustike, siis tasub minna poodi ja osta normaalselt tükid endale või lasta mõnel kuradi spetsialistil teha, mitte siis ise panna terve selle õhutorustik suvalistest juppidest kokku. Ja kui teil on õhukulu mõõtjaga ja originaal ajuga auto, siis ma soovitan sellised blow-off'e üldse mitte kasutada, sest et iga kord, kui te kaasi maa lasete, siis õhukulu mõõtja, mis on selle autol originaal, loeb selle kütus ära, puhub selle õhu siit välja ja see sama loetud õhk kirjutatakse siis ajus kütuseks ja see kütus läheb teile ikkagi mootorisse ja sellepärast on siis küünlad tahmand ja see auto tegelikult normaalselt ei sõida ja samas käiguvahetusel see respons ei ole õige. Aga nüüd ma saan aru, Kaspar võtab kätte, survestab ära, otsib üles need suuremad probleemid, likvideerime ära lekked, nii palju kui see võimalik on. Siis paneme tühikäigu paika, vaatame, kas tühikäiku enam ei hüppa ja kas see kütuse segu läheb siis enam-vähem paika, nii et sellised tööd ka, mitte ainult tuunimine, vaid ka selline korrastamine ja väike klendi harimine käib siin kaas käsikäes. Kuule, aga näita siis, mis teed. See on nagu väga lihtne kell, eks? Sa survestad ära mingi kaks parri peale ja... Praegu natuke enam vähem poolteist, jah. Aga kuuled kuskil lekkede? Siit juba on tunda ja kuulda. Jah, vaata, kui teil on näiteks aftermarket aju, siis see töötab tavaliselt reeglina MAP-sensori peal ja MAP-sensorit ei huvita teie õhulekked. Küll võibolla te ei saa oma turborõhku targetisse, aga ta kunagi ei lähe kütus selle lekke pärast rikkaks. Siis õhukulumõõtjatega autodega on hoopis teissugune efekt. Ta loeb selle lekke kohe automaatselt kütuseks ja see auto ei sõidagi normaalselt, et te otsite seda viga ja te ei saa, kuna te ei tea selle mootori ja juhtaju, ütleme siis tööpõhimõtted, siis jäätegi seda viga otsima ja muudku otsite endale mehikestel viga otsiks või siis ära remondiks, aga tegelikult väga lihtne. See oli vist mingi kuidi veerand tundi ja on selge, mis leke siin seda probleemi tekitab. No siin on neid ühenduskohti lihtsalt liiga palju mõtetult. No ja iga klambera vaata ei toeta veel täie pinnaga, et mingit ilu... Iga lamber võib lekkida natuke igalt poolt. Jah, ja pahandus käes. Jaris tuli meil tegelikult seadistama ja me lepsime kokku klendiga, et ta teeb siia korraliku summuti. Intercoolerin ta ei jõudnud, aga selgus, et Dünopingis meil oli
oli probleem, et ta ei ole selline ühtlane ja selle rauaga peaks see auto olema olnud võimsam. Ja turborõhk ei käitunud nii nagu, noh, ütleme tehasest peaks ja ta olnud selline loogiline ja üldsegi oli see auto kõige lahjem või kõige väiksema võimsusega Yaris, mida me oleme ennem mõõtnud originaalist. Ja nüüd selgus, et kui tünopingist ära tulime, et see turborõhk ei taha üldse hoida ja järsku kes plõks ja üle ühe parri seal enam ei tooda, nii et Tõnis võtab selle põhjakatte lahti ja vaatame, hakkame survestama süsteemi, sest et viimasel ajal on Yaristega päris palju tehnilisi probleeme olnud ennem, kui me jõuame nüüd seadistadagi. Ühel oli näiteks selline häda, et piusti tihendid lekkisid ja kui üle 1,5 parri boosti tahtsid teha, siis leke oli nii suur, et õhukulu mõõtja luges täpselt nii nagu sellel Nissanil seal taga. Luges kütuse segu nii rikkaks, et põhimõtteliselt see tappis ära nii küünlad ja selle obujõu, mis me siis sinna juurde soovisime panna. Aga vaatame, kui me oleme kuhugi jõudnud ja tõin vea üles leidnud, siis ma näitan teile ka. Õues on fantastiline ilm ja kui päike paistab, siis meil reistiunis on uks lahti. Kes tahab, sõidab mööda, vaatab, mis siin toimub, sest et miks sa seda päikest ikka kinni hoiad, seda pole ammu näinud. Ma vaatangi, mis mul siin väljas on. Väljas on päris huvitav. Vaat siia. See on Nissan GTR R35 ja see on põhimõtteliselt tuttu uus auto. Ja omanikul tundus, et natukene on jõudu vähe, nii et aitame selle ka hädast välja. Paneme siia natuke jõudu juurde ja siis minu selja taga on Mustang, mis on mul juba tünos käinud. Seda saadet te olete juba näinud ja neid probleeme või siis tulemusi ja siia saab siis endale, et summuti klapid, millest oli siis puudus, et sisse või see väljalase oli siis aasta jooksul muudetud ja siin oli vastusurve nii suur, et ma seda võimsust, mida soovisin, ei saanud. Ja nüüd siis põhjala lähevad elektroonilised summuti klapid, need keerame siis lahti, kui läheb võidusõiduks, aga samas tänaval on auto vaikne ja sõidetav. Kujuta ette, kui sul need summuti klapid on tänaval lahti, ei saa need naabrid elada, ei saa ise ka sõita, normaalselt sõida kiiver peas või siis klapid. See on hea võimalus näidata alt, kuidas siis tänapäeva sportautot välja näevad. Millel on, ütleme, nüüd ma näitan teile autot, millel on mootor ees ja välja laske taga. See on siis Nissan GTR R35. Põhimõtteliselt on sile, aga siit on näha, et teda ei saa nii siledaks teha, kui sa nüüd vaatad selle auto alla. Siis Porschel on mootor taga ja välja laskega taga, sest põhimõtteliselt põhjalt näeb välja nagu elektriauto, tead. Teed GTR-i hooldust nagu lubati, jah? Ikka. Ma saan aru, et ennem võimsuse tõstmist tulebki teha seda, jah? Loomulikult. Alati tuleb hooldust teha ennem. Aga sellel ei ole originaal summut üldse, jah? Ei ole. Siin on midagi tehtud. Ma vaatan, siin on mingi titaanisse värk, jah? Fancy värk, nii et Kaspar teeb selle ülevaatus ära, hooldab ära ja siis juba näeme tünos. Oi! No ma alat! Tšau! Jõuluvanad jälle! No ikka, kogu aeg on jõulud! Kuule, aga see, ma saan aru, et see komplekt siin, see läheb siis Eesti kõige kõvemale YouTuberile. No kindlalt. Ma arvan, et hoiab seda kiivalt veel saladuses, aga... Ah, me avalikustame juba varem. Jõudsime ette. Jah. Kuule, aga see komplekt on siis meil täna hetkel turbo ja siis... Mis siin veel on? Turbo ja siis Karel tellis Blow-upi. Turbosmardi oma Westgate'i. Ilusad sinised. Jah, tegelikult on siin väga oluline, meil ei ole küll e-poodi veel, aga meie käes saab kõik asjad selles mõttes ja teiseks on see ka, et ärge tellige omale asju, mis sõbral on autoküljes, vaid me aitame teil ka need asjad ära valida, sellepärast, et igale tehnikale, igale kubatuurile, igale obujõule, igale turbole on oma tükk ja mis veel tähtsam, igale autol on oma turbo. Just. Vaata, kui tegelikult tundub miniatuurne, aga see konkreetne Turbosmarti Blow on mõeldud ju 800 obujõu jaoks. Jah, 800 oli see reitud, jah. Jah. Ja mis ta oli, 38 milli vist ainult.
Vaata, kui sul päring tuleb, ega siis, noh, kui on tead, et klient teab, mida ta tahab, siis see on lihtne, aga reeglina ikka niimoodi, et ma sooviks oma sellele autole sellist juppi, siis me arutame firma sees, arutame kõik läbi, vaatame, mis sinna parim on pakkuda, et see asiga pärast töötaks, nii et näita turbad ka. Just, nii, turba on siin legaks võetud. See on kuuma pool. See on kuuma pool. Kuuma poole me valisime nüüd oluliselt väiksema, kui oli Martini driftiautol, aga turbokompressor on nüüd täiesti sama, nii et selline 800 hobujõuga ratast on reeglina see turba ära puhul. Ja miks me müüme Precisionit? Sellepärast, et me müüme alati seda, mida milles me oleme ise kindlad ja millele me suudame garantiid pakkuda ja mida me oskame valida, mille ütleme siis sortimendist välja valida selle õige. Precisionis ei ole pidanud kunagi pettuma. Ei ole, jah. Ei ole sellised kuidagi ebamääraseid garantiijuhtumeid ka. Cool Lager Turbo, jah. Aha, on win-win. Kus muidu on, tuleb päringud tuleveks, aga Precision on... Arvatakse, et see on räme kallis turba, tegelikult näiteks samasugune puksturba maksab mingisugune 1300-400 eurot. Jah, tegelikult puksid algavad 1000 eurost seal kuskil, et sõltub suurusest muidugi. Aga kuulaager on loogiliselt kallim. Mingi 2,5-2,7 olenevalt on. Aga noh, ütleme nii, et kahe ringis juba saad siukse kätte. Noh, kuule. Ja noh, tegelikult selle turba konkreetselt teeb nüüd kallimaks siis see roostevaba V-bänd kuuma pool. Ütleme võidusõide autodele me alati soovitame panna, anna siia ma näit. Soovitame panna V-bänd ühendustega turbaid sellepärast, et sul ei ole mitte kunagi mingisugust tihendi lekke probleeme. Sul ei lenda need poldid lahti, sest kui sa ikka hoiad tuld peale ja seal on kogu aeg pidevalt kõrge temperatuur, siis need poltidega flansid, need kipuvad alla andma. Lisaks see roostevaba V-bänd kuuma vool on kerge ja ta voolab paremini ja spoolab on oluliselt parem. Kuule, aga põhimõtteliselt on niimoodi, kui keegi soovib pakkumist, ta teada, milline turba oleks tema autole parim, kui ta on teada, mis hobujõuda ta tahab, siis kirjutage Mallortile, Mallort paneb teile. Mallort@racetune.ee ja siis võib elistada ka, ega siis vastame kõnedele ka 564-989-830. Noh, nägid. Ja siis pakume teile. Pakumine ei tähenda seda, et see on ostukohustus, aga tegelikult tasub alati küsida professionaalselt, nii et ma olen vaatan töökoda tagasi. No nii, Raigo ütles, et ta pole üldse YouTube'is olnud ja meie vaatajad on kadunud meie kanalilt. Tõhesõnaga meie vaataja numbrid on kukkunud kolinal ja nüüd ma päästan päeva. No tšau! Tšau! Mis arvad, kas päästame selle vaatajas? Kindlasti, kindlasti. Arvan küll. Ma tegelikult sellest autost põgusalt rääkisin juba, et see on saladus, kelle ma saan. Ei ole, see ei ole saladus. Kelle ma saan? Seid oma. Ta enam rallikrossi sõida, nüüd hakkab tänava peal kiiresti sõitma. No jah. Selles mõttes sõitmine on selge. Jah. Seido põhimõtteliselt tahtis endale hobiautot, mida ta on oodanud juba vist 5 aastat ja nüüd siis on aeg käes, et seda hakkame ehitama. Aga ma saan aru, mehed paad kirja, mis tegema peab, aga ta põgeneb. Ta on see, kes pidi päästma meie kanali vaatajast. Valge leht. Null tööd. Tellitud tööd. Midagi ei tule, jooksis ära. Tundub, et ei saa ikka väga valmis.